Olá, belun sira, di'ak ka lae? Diz lá, Jenny. Agora ami iha hela Bessara, Vendas Novas. Ami atu ba Lisboa. Jennifer mak ne'e hela. I agora ami para hela iha be fatin bifana ne'e, terkenal loos, só de'it bele han netik bifana antes ami la'o viajen. Kontinua viajen. Vá, cuidado, pá. Tu não queres copo, não? Quer, quer. Bifana mak ne'e. William, vais comer isto tudo? Não, foi tudo. Hã? É para todos? Pois. É para mim. Não, não. Belun sira, imi haree took ba ne'e. Ne'e ho na'an, ne'e na'an, ne'e para gostu, ne'e molho, ne'e. Quanto custa uma? 2,20. 2,20. Ah, também ida ho balu. Ne'e the best. Essa ne'e hela, agora mak atu ba Lisboa, karik tenke para ne'e. Olha, vou comer. Ok, belun sira, agora ami to'o ona iha oseanáriu. Iha ne'e ne'e, ita bele haree ikan sira ne'ebé oin-oin iha tasi laran. Nia iha Lisboa, hanesan belun sira haree, ema barak loos iha ne'e. Agora mai ita bá haree hamutuk saida-saida mak ami bele deskobre ohin loron. Keta sai husi ne'e. Ne'e nakukun. Ita mai haree ikan sira-ne'e, belun sira mak ne'e. Nia mak hanesan ne'e, fatin ne'e furak ba família sira ne'ebé mak iha oan, bele hodi imi-nia oan sira mai. Peixe. Hã? Ai, furak loos belun sira. Ne'e akuáriu para boot. Ai, belun sira, haree be. Fatuk ne'e furak loos. Pai, olha aquele tubarão ali. É um tubarão. Essas coisas são verdadeiras, né? Sim. Vai lá, mestre. Olá, tá tudo bem? Uau, aquilo é boa. Aquilo ali tá feio. Ai, ikan ne'e, ikan ne'e pare. Ikan pare. Olha lá. Tá. Pinguim, pelo ser pinguim, né, vai? Barak loos iha ne'ebá, barak. Fresquinho aqui, opa. O gelo é de verdade, olha lá o gelo. Mãe. Ne'e lontras, kalau tem o dedo nessa, ai, kapás. Que giro. Fitun tasi nian, koi ida-ne'e kór pink fali. Mas aqui o quê, mãe? Ali, estrela do mar. E peixinhos bebés? Ui, filha. Mãe, olha tudo aqui. Gosta de quê, filha? De quê? Ah, olha pra mãe. De quê? Ih, tura, interessante. Pai! Ela tá a descer, mãe. Filha, onde é que este lago está? Pai! Desculpa, mãe. Isto aqui. Mas está mais para... Olha para esses peixes que estão a vir aqui. Ini ikan parparak, oin-oin de'it. Pequeno. Olha, ai, que pequeno. Ikan perigozu iha mundu mak ne'ebá ne'e. Nia haree seluk-seluk nia la liga, né? Mesmo se eu fizesse um buraco, nós estamos cá em baixo. Nós estamos cá em cima, ele está lá em baixo. O vidro vai subindo água cá para dentro e depois explode. Ah, é uma falsura. Ai, peixe sira-ne'e peixe kores, kor ne'ebé kapás. Qual? Olha o peixinho, mãe. São cores. Isso é muito raro. Essa caveira. Sira-ne'e mak ikan bacalhau, ne'ebé biasa ita hola ba halo modo ne'e. Uau. Ita la haree. Peraí, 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 peraí. Olha aquele barulho. Olha lá outra vez. Não, estava a parar. É uma senhora. É um peixe, olha. Olha, tem algo nas barbatanas. Mas ela parece peixe. Bolinhas. Mas Nunca viste nenhum peixe desse lá? Nunca vi. Belun sira-ne'e cavalo marinho. Ai, que giro. Agora foin haree nia loloos ne'e. Ne'e mai husi Austrália. Isso, agora que estou a ver mesmo. Nunca vi isso na vida real. Ai, imi haree took mai ida-ne'e ne'e. Ita haree, ita hanoin dehan ai ida mós la iha ida-ne'e, be sira kuda tasi, kuda tasi mak ne'e belun sira. Ei, kapás loos ne'e. Ai, que giro. E esses dois? Isto é a volta toda. Bora. Mãe! Ah, eu sei, filha, eu já ouvi. Tão giro, meu. Pai. Eu nunca vi isso na vida real. É a primeira vez. Ai, ida-ne'e kapás loos belun sira. Ne'e ki'ikoan hela mós kór oin-oin. Ei, ida-ne'e mós kapás loos. Buat sira tasi ne'e mesak furak-furak de'it belun sira. Ne'e hanesan be kogumelos. Ikan ida-ne'e ne'e interesante, loos ikan ne'e animál ne'ebé mak hanesan la iha be ruin, eh? Hanesan ikan tipu iha tasi laran, ita hanoin dehan be iha hanesan erva ne'e, mas afinál la'ós. Kapás. Zo, dus eerst erva. Wat zit hier nog? Iha tasi laran ne'e iha buat oin-oin ne'e. Die planten zie je ook niet. Ne'ebé estrela do mar, boot loos. Agora ami sai ona husi be oseanáriu nian. pai. Isto foi pai. São minhas.